Ada amambog nalaing makidilot silabot silabot na laing lumamot na minsan nga aldaw nakitag nito niya kadarwadat na iyaw awan nakatugaw tipunsunan labayinak na ibatangan bandehado apaggawan nakalandanit agiw-giwdat ang ngingiit ang nakapimpiman manakiponsyon nga tonyang mas presya di pagdadayaan mangiyawit ken makipangan manakiponsyon ato niya manakiponsyon nga tonyang mas presya di pagdadayaan mangiyawit ken makipangan manakiponsyon ato niya adapay ti ugali ni tonyang amadi no isut makipunsun agpili ti karkarni tay pag gugusto na tay nakagiit akapi tay kurita ken butete ken igado apaniki manakiponsyon nga tonyang mas presya di pagdadayaan magiyawit ken makipangan manakiponsyon ato niyan Toniyang abangirurumen agiyawit di sidaen ina kalungkungen natenda apagtitipunen nagtaray nga imadayo natendag tay imbutido Toniyang abartikero kinamat walo nga aso manakiponsyon nga tonyang mas presya di pagdadayaan magiyawit ken makipangan manakiponsyon ato niyan manakiponsyon nga tonyang mas presya di pagdadayaan magiyawit ken makipangan manakiponsyon ato niyan mangiyawit ken makipangan manakiponsyon ato niyan mangiyawit ken makipangan manakiponsyon ato niyan haya po haya nakadagrigat inaya ti kumansyon Tonyang, agawit ka na nako, yawin mo ti igadon. Hey, hey, hey.